Huin Deic Douh, naaiv 16 zaang 13 yiemc caux da'yietv. Ninh hlo dauh nzaangc jieqv naaiv, Aa^laam caux Lotv bun nqoi. Da'yietv yiemc, Aa^laam dorh jienv ninh nyei auv caux ninh maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv cuotv I^yipv Deic-Bung mingh taux Ne^gepc. Lotv yaac caux jienv ninh mingh. Da'nyeic yiemc, Aa^laam butv zoih haic, maaih saeng-kuv, maaih jiem, maaih nyaanh camv haic. Da'faam, ninh yiem Ne^gepc, ninh yiem Ne^gepc yietc kang suiv jiex yietc kang mingh taux Mbetc^en Zingh. Mingh taux Mbetc^en Zingh aengx nzuonx taux Mbetc^en caux Aiv Zingh mbu'ndongx. Da'feix yiemc, dongh zinh ndaangc corng ndopv-liuh yaac ceix jiez ziec-dorngh wuov norm dorngx. Apc^laam aengx yiem wuov gorngv cuotv Ziouv nyei waac zaangc ninh, zaangc Ziouv. Da'hmz, Lotv gan jienv Apc^laam mingh. Ninh yaac mingh. Ninh yaac maaih ba'gi yungh, maaih yungh guanh, yungh guanh, maaih ngongh guanh, maaih ninh ganh nyei hmuangv doic caux bou. Da'luoqc yiemc. Yiem wuov norm dorngx nyei ndau maiv jangv maiv gaux ninh mbuo i dauh yiem. I dauh zungv maaih saeng-kuv camv haic, juangc jienv yiem maiv njiec. Da'cietv yiemc, Apc^laa^ham nyei goux saeng-kuv bou caux Lotv nyei goux saeng-kuv bou ziouc da'hauv aqv. Wuov zanc Kaa^naa^an Mienh caux Bi^li^si Mienh corc yiem jienv wuov norm deic-bung. Da'betv yiemc, Apc^laam ziouc gorngv mbuox nyei, gorngv mbuox Lotv mbuo, maiv dungx da'hauv mbuo nyei goux saeng-kuv bou yaac maiv dungx da'hauv, weic zuqc mbuo se cien nyei. Da'juov yiemc, Ndau yietc zungv yiem meih wuov ndaangc maengx. Mbuo oix zuqc bun nqoi doic yiem. Se gorngv meih mingh zaaix bung, yie ziouc mingh mbiaauc bung. Se gorngv meih mingh mbiaauc bung, yie ziouc mingh zaaix bung. Lotv cau hmien samx mangc, buatc Jor^ndaen Horngc nyei ndau baengc cuotv So^aa Zingh wuov bung maaih wuom-suiv longx hnangv Ziouv nyei huingx, yaac hnangv I^yipv Deic-Bung nor. Wuov zanc Ziouv maiv gaengh mietc So^ndom maiv gaengh mietc So^ndom caux Go^mi^laa Zingh. 11. Lotv ziouc ginv Jor^ndaen Horngc nyei ndau-baengh yietc zungv benx ninh nyei buonc ziouc cuotv jauv yangh dong bung mingh. Ninh mbuo i baeqc fun, ninh mbuo i baeqc fun ziouc bun nqoi doic mi'aqv. 12. Apc^laam corc yiem Kaa^naa^an Deic-Bung. Lotv aeqv, yiem Jor^ndaen Horngc nyei ndau-baengh nyei zingh yaac corng ninh nyei ndopv-liuh nitv So^ndom. 13. So^ndom Mienh waaic haic, baamz zuiz dorngc Ziouv camv. Apc^laam suiv mingh yiem He^mbo^lon. 14. Lotv caux Apc^laam bun nqoi doic liuz, Ziouv mbuox Apc^laam, Cau hmien mangc gaax, dong naamh fai baqv. Da'faanh meih yiem naaiv mangc buatc nyei dorngx, yie bun nzengc meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz yiem. 16. Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx daaih hnangv nie-mbung nor camv. Haaix dauh haih saauv duqv nzengc, saauv duqv nzengc? nie-mbung cingx daaih haih saauv duqv nzengc meih nyei zeiv-fun. 17. Meih mingh aqv. Mingh youh zueih ndaauv zueih jangv mangc gormx nzengc naaiv norm deic-bung, weic zuqc yie oix jiu bun meih. 18 yiemc. Apc^laa^ham ziouc suiv ninh nyei ndopv-liuh mingh corng jienv yiem He^mbo^lon Horngz, nitv Maale nyei domh mba'ong zuei ndiangx-lomc. Yiem wuov ninh aengx ceix norm ziec-dorngh zaangc Ziouv. Tov chia sẻ oc.